Dear Manunggay, nagpanes akalman, saan ang malipatan? Tiisip ni numan, day di kalman ang naglabas, uray kanuman, saan ang malipatan? Aring padek kinapalabas, ang nagbalinin, abaton lagit. Dear Manunggay, Dear Manunggay, sagbay ti amin, kablaong kamampay, itinimbag nga oras mo. Manong, may saat kadagdiadu ang naragsakan, gabot pa nagsublim manin iti tangatang, babaen iti programam na puluan, Dear Manunggay. Naanlo ko'y tumutibiyang, ngamang bensa-bensa tinaglabas kinagdama akasasaad ko Manunggay. Tawen 1976, hindi nangasawa, dua ti anak ko, may sa babae, ken may sa lalaki manong. Idi damo naragsak, gapo iti barbaro nga ayat, naglabas manong ti aldaw, bulang ken tawen, ininot miten na nagbalbaling ta asawa. Manunggay, at daamin ken kuana ang mabalin ng mga rakrak tinagbaitan tagasawa ken pamilya. Kas kumat panagbarakada, akbarte, sugag, sigarilyo, ken saan namiten nga si kaswen tagsapol parti pamilya, tiyan na pagtaksan Manunggay, agkabilpay. Pinilit ko maawaten ti ugali ti asawa. Ingbes ko nga rod ti bagi nga magitantantan ken ag remedyo tag masabit ko ti kasakulan dagiti anak ko manong. Nakiablabaak, naglaklako ak, nga ti kayat kumatandan ket bagas sidaen ken tinapay dagiti anak ko. Tanu kwarta ket dawaten ti asawa, ngay gatang na iti arak, sigarilyo, wenno isugad na. Manunggay, anyeged din akalbaryon, saan amubukel ti agmalem kenagpatnag, adi agtered-ted tilwak manong. Adu digni sagrap ko arigat ken sakit tinakem, gapot kinabulig ti asawa. No kasta akabili-kabilin na, agsangsangit ken nagriyaw dagiti anak ni, nga marhakop ken mangikanawa kanya manong. No makawaya kon, agapura ako manaw, hatil anot to iti pagkamkamanga, tapong balisyak ti saem, panangkabkabil na kanya na. Manunggay, nagan-ano sa klata iti manu at tawen, may gapu kadagiti anak ko. Idi sa anak kon ang makaiktor. Dinawat ko kadagiti katubangak ti pammalubos da, nga kayat ko ti mapan balasin daw. (1984) Manunggay, nakapanag iti pagilian ako kas maysa akatulong. Adu arigat ko kas maysa katagabo dagiti gankanlaet. Nagan-ano sa klata kati pampanunutek ti masagbayan nagdidwa nga anak ko.
Manong, babatsid da pailaing iti pinanaw ida. Imbatig yabudik ko iti poder datatang kendanang ko. Imbatig medya inaunang anak ko, ken niipag ko. Babaen ti panagan-anos ko manong, nalpas ko iti dua tawen a kontrata. Nagbalik bayan ak ngarod manong gari. Kaili ko na yen dagiti anak ko. Nagdena kami ngarod manin manong. Naglabas ti aldaw ken bulan. Kunak laingen no nagnakimen ken nagbalbaliwen ti asawa. Saan gayam manong kalbaryo manin. Nagsubliak manin abroad manong iti pagilian ti Saudi. Saan akon akatulong manong nakastrek ak akas agdait iti maysa adresya. Agkolehiyo mitten ti anak ko a babae. High school mitten ti anak ko a lalaki. Manong gari, itilikudan kinawan ko amang bayabay kadagiti anak ko. Nagbaligi na. May sa anas ti babae, katitan manong, nangato ti saanan, akas manager ti home care, ijay Scotland. Nailipas met ti lalaki ti persona, ngayon kinaykayat na tag negosyo. Manong, bukod ko aling et ti panang paadal ko kadagiti anak ko. Ket babaen ti pamendisyon ni Apo Dios. Akamang ko nakasjay nagkapuyak ti pamati. Nagbalik bayan ak manen manong gari. Kasapulan a pabaluwek pasaporte. Gapu iti daytoy. Kasapulan ti mamaleknek nga pudno ang kasadnak ti asawa. Napanag ti opisina ti statistics. Nasirarakan nga awan ti record kasarmi. Impakamok daytoy iti katugangan kan kastamit ken nagiti rapsat na. Nagsubliak nga rod ijay Saudi manong gari. Impasnek ko tag trabaho. Namin pinsanin a pinutid ko ti communication mi ti lalaki nga ama dagiti anak ko. Maysa nga aldaw manong gari. Adday niyam amukay niya tigayem ko. Maysa nga ininyero abaro. Anangato ti saad na. Iti kumpanya apagtarbukan na. Isu ni Dani. Ididamo manong galing sa anak amamati. May sa abaro, inhinyero tagarim kanya, kiladapay anak ko adwa, kunak manong tibagi. Inaramid ng rod ti amin akabailan, ti may isa na pudno alalaki, nga garod. Ang parik na, itinapudno apanggir. Sinuratan na ni tatang kenanang ko, inyam ang muna itatataw.
Kastamit ten dagiti anak ko. Inawat kinimanugod da kaagbalin ang may kadwa nga asawa. Nagkasara kami rod di Philippine Embassy, Tibilia. Nagimas ken ragsak arit naen mano. Ti adda asawa na anasimpe, na anos ken napudno nga agayat. Itan manunggari, nataingan kami. Nagirot pailaing, ti binokelmi nga ayat. Ti ating mo nga nagsurat, Leia, ti San Pedro, Laguna. Evening shadows make me blue when each weary day is through. How I long to be with you, my happiness. Anyan nga nagsaem, ti kapadasam, tidin na tinayayat mong asawang, rigat, tuo, ken kabil. Agpayso ti kinunam, adaytoy ti mangrakrak ti pamilya. Kadaytoy nga panawen, awanin ti babae ang martir. Ti desisyon mo ang makisina ti peke nga asawang kumanunungak. Ta amin nga tao adda kardingan na nga agragsak. Nakasapol ka iti tao na pudno nga agayat. Day dituok mo ket nagbalin anamay. Alakastan to'y manong mo gari gumpal. Just as long as I'm with you, my happiness. A million years it seems Kablaawan tayo dagiti sumaganas. Engineer Florante Cudal and family, ti Texas, USA. Professor Jack Gonzalez, ti PNU. Mr. and Mrs. Ronnie Pagal of Kawayan, Isabela. Relly at Chanes Guzman sa San Mateo, Isabela. Kada kayo amin, agyaman na. on earth will do, just as long as I'm with you, my happiness.